نقبلوهمش، ما نقبلوش هاد الحوايج. Un joueur, un joueur. حنايا dès le début on a appelé toujours، قلنا les joueurs لازم يكونوا disciplinés sur le terrain, quel que soit le résultat à la fin. لازم حنايا نحكموا في الاعصاب تاعنا. حنا هاد الحوايج ما Je ne sais pas ce qui s'est passé, je sais qu'il a pris un rouge. Je sais pas ce qui s'est passé. Il a frappé un joueur. Il aurait insulté. Paraît-il que là, il fallait qu'il garde son 16-33. Laissez-moi C'est partie du métier. Laissez-moi parler avec lui et puis je vous dirai ça plus tard. Bah, justement,